Y hay un truco final que cambia completamente tu relación con el estudio. No termines cuando estés destruido. Para cuando aún te quede un poco de energía. Deja el estudio con una sensación neutral o ligeramente positiva. Así, tu cerebro no lo asocia con sufrimiento extremo y mañana será mucho más fácil volver a empezar. Resumiendo todo. Empieza pequeño, quita la presión, entiende antes de memorizar, explica sin mirar, descansa sin celular y no te lleves al límite. No necesitas estudiar más horas. Necesitas dejar de sabotear a tu cerebro. Si aplicas al menos una de estas ideas hoy, vas a notar la diferencia. No mañana, no la próxima semana. Hoy.